Cześć moi drodzy, witam Was w roku 2018, 3 stycznia dokładnie. Mam nadzieję, że w Sylwestra bawiliście się równie cudownie, wspaniale jak ja. Jak widzicie, początek roku zaczął się w ten sposób, że muszę spożywać, a tak naprawdę to tylko po to, żeby mieć czymś zajęte ręce, bo to lepiej na vlogu wiadomo wygląda. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego Wam życzę w nowym roku 2018. Mam nadzieję, wszystko było odcelebrowane tak jak było, ale nie po to się tu spotkaliśmy. Pierwszy raz od długiego czasu. Nie będę tu robił żadnych cudów montażowych, ani się bawił w żadną muzykę. Każdy z Was sobie tam w tle, prawda, puści to, co będzie uważał za słuszne. Ktoś coś bardziej romantycznego, może jakiś rock progresywny, muzyka klasyczna. Pozostawiam Wam dowolność. Słuchajcie, taka sprawa, która dotyka moje serce jako gracza, jako człowieka związanego z grami od, no jakby tak policzyć zusammen do kupy, to od 15 lat, 16 w zasadzie może, gdzie gry są ważną częścią mojego życia i zawsze jak ktoś te gry atakuje, że tak powiem bezpodstawnie, popisując się przy tym nie wiedzą, to jakoś mnie to tak właśnie boli mnie to. I taka sytuacja, kiedy osoba, że tak powiem, znana jakaś persona medialnie w Polsce zabiera głos na temat właśnie gier komputerowych, a przy tej okazji konkretnie w zasadzie e-sportu. I jest to już druga taka sytuacja. Wrócę na początku nawiążę do sytuacji, która miała miejsce bodaj 2 lub 3 lata temu podczas Intel Extreme Masters w Katowicach. To było bodaj 3 lata temu, chyba nie dalej. Otóż pewien z dziennikarzy, z redaktorów pewnego portalu, no w zasadzie czemu by tego nie powiedzieć, portalu Tok FM, i skorzystam z tego, że jeden z nielicznych razy pamiętam, kto to był. Był to bodaj pan Wróbel, którego do tamtego momentu całkiem szanowałem i poczytywałem Tok FM. Od tamtego czasu już tego nie robię. No nie tylko z tych pobudek, ale to akurat nieistotne. Otóż pan Wróbel, pamiętam to jak dziś, powiedział coś takiego, tu może delikatnie przekręcę, ale sens jest taki, i tam bodaj był też wywiad z Paszą przy okazji. On powiedział coś takiego, że granie w gry, jeżeli granie w gry to jest sport, to może za niedługo zrobimy palenie cygar sportem. No i właśnie dlaczego do tego nawiązałem? Otóż wczoraj, znaczy zależy kiedy to oglądacie, albo przedwczoraj, postać, myślę, w Polsce znana jakimś 95% ludzi, nawet tym, którzy się nie interesują piłką nożną, czyli pan prezes PZPN-u Zbigniew Boniek na swoim Twitterze w dyskusji wypowiedział się na temat e-sportu w oto następujących słowach. Odczytam sobie z telefonu, żeby się nie pomylić. Tutaj odpowiadał na czyjś prawda, post i odpowiedział tak. E-sport to jest i będzie duża kasa, ale to także świadectwo pewnej patologii. Siedzieć godzinami i walić w joystick. Cóż, gdyby to nie był pan Zbigniew Boniek, myślę, że można by tu było równie dobrze spuścić na to zasłonę milczenia i jak to piszą na portalu ze śmiesznymi obrazkami, skwitować chłodnym uśmieszkiem. Ale że mówi to osoba, która się cieszy w tym kraju jakąś estymą i której, że tak powiem, wypowiedzi i poglądy są dzielone z dużą ilością ludzi, mają dużo odbiorców. Postać, którą oczywiście zawsze bardzo szanowałem, ale raczej jako człowieka, a nie człowieka związanego z piłką nożną, bo jak dobrze wiecie, na piłkę nożną mam... Nie, to by było brzydko, jakbym tak powiedział. Nie interesuję się piłką nożną, nie jestem fanem piłki nożnej, jest mi totalnie obojętnie to, co się tam dzieje, aczkolwiek na pewno z wielu z Was jest i tym bardziej, prawda, karierę i osobę pana Zbigniewa Bońka zna. Także pan Zbigniew Boniek sprowadza tutaj e-sport, prawda, do naciskania i machania joystickiem. Robi coś podobnego jak pan redaktor Wróbel podczas tego właśnie mającego miejsce kilka lat temu IEMA. I dlaczego tak bardzo mnie to smuci? Dlatego smuci mnie to tak bardzo, bo mamy XXI wiek,
jesteśmy społeczeństwem jako Polska, jako Polacy rozwiniętym pod względem zinformatyzowania, internetu i tak dalej. Naprawdę pod tym względem, czy drużyn e-sportowych grających w CS-a na przykład, cieszymy się dobrą renomą. Jesteśmy, że tak powiem, rozpoznawalni na skalę i europejską, i światową. Także nie ma się za bardzo w tej materii czego wstydzić, ale właśnie w dalszym ciągu gdzieś takie zdanie jak tutaj, te zdanie pana właśnie Bońka, gdzieś one jeszcze pokutuje i w dalszym ciągu się takie głosy pojawiają. I teraz tylko zastanawiam się właśnie, z czego to wynika. Czy wynika to też może z tego, że pan Zbigniew Boniek jest tak jakby człowiekiem trochę, umówmy się jednak, ale z innego pokolenia, który może nie do końca ogarnia tą kuwetę grową, ale to też nie, że tak powiem, nie usprawiedliwiałbym tego typu zdania czymś takim, bo jest mnóstwo ludzi, którzy od pana Bońka, jeżeli chodzi o wiek, są bardziej zaawansowani, a po prostu wiedzą, o co chodzi i takich jakichś skrajnych i w ogóle nie mających dużo wspólnego z prawdą opinii się nie dopuszczają. I po prostu to smuci mnie i ja miałbym takie marzenie, żeby pan Zbigniew Boniek zajmował się tym, w czym jest naprawdę dobry. I zajmował się piłką nożną, a nie wypowiadał się na tematy, na których widocznie no nie ma pojęcia jednak, bo pan Zbigniew Boniek, że tak powiem, sprowadza tutaj e-sport do czegoś, czym on w zasadzie nie jest. Bo tu mam wrażenie, że dalej pokutuje takie też przeświadczenie, że e-sport nie jest sportem, ewentualnie jest jakimś sportem gorszej kategorii. Dlatego też przytoczę tutaj definicję, co prawda z Wikipedii, ale myślę, że akurat jest bardziej legitna, może ktoś zna jakąś inną, encyklopedystyczną. Proszę się podzielić w takim razie. Otóż czym jest sport? Sport, moi drodzy, jest to forma aktywności człowieka mająca na celu doskonalenie sprawności fizycznych lub psychicznych w ramach współzawodnictwa, indywidualnie lub zbiorowo, według reguł umownych. Także, moi drodzy, kierując się definicją sportu i nawiązując tu też do wypowiedzi pana Wróbla sprzed kilku lat, nie rozumiem w czym na przykład granie w gry komputerowe pokroju CS-a, LoL'a, Doty i tak dalej, innych gier, które są klasyfikowane w ten taki, jakby to powiedzieć, klasyfikowane w ramy gier e-sportowych, bo to też nie każda gra jest grą, prawda, którą do e-sportu klasyfikujemy. Myślę, że granie tutaj nie jest gorsze od na przykład zawodów w szachy, w pokera albo w brydża. Wydaje mi się, że to nie jest, że to jakoś nie stawia tego typu wysiłku intelektualnego poniżej na przykład wysiłku intelektualnego przy graniu w karty, ewentualnie w szachy, czy też w innych dyscyplinach. I dlatego też wydaje mi się, może, że niektórzy, może na przykład pan Boniek przy okazji, mu się wydaje, że sportem niepatologicznym jest tylko bieganie przez 90 minut za gałą i pocenie się i strzelanie goli. Nie wiem. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Ja się osobiście oczywiście naturalnie z tym nie zgadzam. Może to dlatego, że jestem pryszczatym grubasem. A może nie. W każdym razie, no cóż, chciałbym po prostu, żeby ludzie, którzy to jest takie moje pobożne życzenie na rok 2018, żeby ludzie typu pana Bońka, czyli którzy, tak jak już mówiłem, darzą się estymą i szacunkiem i mają wpływ, że tak powiem, ich głos dociera do dużej liczby, ma dużą liczbę odbiorców, żeby raczej wypowiadali się na tematy, w których są dobrzy, czyli w przypadku pana Zbigniewa Bońka na przykład piłki nożnej. Nie to, żebym ja tutaj siebie stawiał jako kogoś, kto zna się na sporcie, grach komputerowych i tak dalej, ale ja przynajmniej jak czegoś nie wiem, to myślę przeważnie staram się na ten temat nie wypowiadać. Biorąc pod uwagę, że też ktoś tam potencjalnie może mnie słuchać, może ktoś, nie daj Boże, sobie wziąć do serca to, co ja powiem. Także tyle. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku, samych sukcesów, żeby był jeszcze lepszy niż 2017. A panie Zbigniewie, Bońku, pana zdrowie, wszystkiego dobrego. Chciałbym, żeby mi pan kiedyś wytłumaczył, czy to nie jest patologia
że tylu dorosłych facetów przez 90 minut biega za piłką.